Zaki Asraf ji. Pemain timnas. I'm ready to training today. Pasti, weh. Ready, ready. Jangan sampai, jangan sampai counter. Enggak.